Baengh orn mbuo nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv ndau wuov mbuo mienh nyei 3 hlaax 15, zuqc Janx nyei ndau wuov วันที่ 12 เดือนเมษา หรือว่าเดือน 4 ปี 2025. Wuov hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc huaav Hueix Lekv wuov norm miuc nyei. Ih hnoi aengx dorh mbuo mienh muoz-doic daaih mangc naaiv miuc yiem jiex บ่อแก้ว orqc, ตั้ง yiem บ้านน้ำตอง เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว nor. Naaiv miuc naaiv gorx, ninh mbuo เริ่ม zoux daaih orqc, เริ่มต้น zoux dongh wuov da'yietv zoux wuov, duqv mienh waac mv hiuv gorngv haaix norm hnyangx, Janx waac nor เริ่ม zoux ปี 2014 orqc. Ih zanc naaiv gorx maaih camv nyungc bun mangc nyei lorqc. Naaiv hungh louh, i norm liuh naaiv hungh louh, dongh mienh nzaangc wuov deix yie gorx mv haih wuov doqc bun muangx. Orqc, maaih camv nyungc nyei. Aengx maaih huaav wuov mienh bueix, huaav naaic mienh bueix nyei dorngx, maaih douz-liuh. Mv bung naaiv ninh heuc fin-jaa njaangh nor, mv bung naaiv fin-jaa njaangh. Mv bung naaiv aengx maaih jienv nor zoux liuh la'haaix daaih zueiz haaix nziaauc. Naaiv aengx maaih tei, tei yiem ndiv maengx jauv faaux wuov, faaux deix dangh yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc yietc nyungc yietc nyungc orqc. Mangc gaax benx hnangv nor. Ih hitv naaiv mbuo bieqc gu'nyuoz, bieqc gu'nyuoz mangc ndau wuov, bieqc gu'nyuoz mangc gaax ndau wuov maaih wuov 12 fingx fin orqc, ndau wuov gorngv lungh zaangc mienh wuov, zienh singx wuov orqc, yiem gu'nyuoz dangh dorh mingh mangc. Ih hitv naaiv mbuo mienh muoz-doic daaih naaiv buov hung, gorngv ninh mbuo กำลัง buov hung. Bienh Hungh Lingh Miuc nor mbuox, Bienh Hungh Lingh Miuc. Gu'nyuoz zienh singx, zienh singx, zienh singx nyei wuov, Janx waac heuc รูปปั้น nor. Daaih nongc ndiangx แกะสลัก daaih. Maaih wuov 45 wuic, 46 orqc, 46 wuic ninh maaih jienv mbuox yiem naaiv. Maaih taux 46, 46 wuic. Dongh ndau wuov nor bouh wuov 46 wuic. Naaiv ciev ziev. Mienh muoz-doic daaih buov hung. Naaiv gu'nyuoz, gu'nyuoz Bienh Hungh Lingh Miuc. Gaax ih nzunc mbuo aengx mingh mangc ndau wuov nor sipv mienv dorngx. Sipv mienv dorngx nor gorqv yiem mv go ndongc haaix, yiem nitv fatv nyei wuov. Naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc naaiv, dongh เวลา sipv mienv maaih bun ninh ndanc zuqc wuov guaix zienh singx ninh mbuo zuqc zoux norm sipv mienv dorngx, sipv mienv liuh daaih yiem naaiv hlo nyei lorqc. Naaiv gorqv daaih mbuo nyei yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh lomh nzoih cuotv fim cuotv eix daaih zoux orqc naaiv. Sipv mienv dorngx, zoux naaiv miuc, zoux naaiv sipv mienv dorngx la'haaix, aengx zoux huaav tei. Ih nzunc naaiv mbuo mangc ndau wuov, mangc liuz sipv mienv dorngx mbuo mingh mangc buov hung, hungh louh la'haaix. Naaiv wuov zanc nor zoux daaih bun mbuo mienh muoz-doic bueix orqc, dongh ninh mbuo daaih saeng-yietv 15, norm baav saeng-yietv 15 gorqv daaih camv nyei. Mienh muoz-doic mbuo Ziepc Nyeic Fingx mienh daaih camv nyei liuz oix zuqc zoux. Naaiv daaih bun bueix maaih jienv ndau ga'ndiev naaiv, naaiv ga'ndiev, ga'ndiev aengx maaih horngz namv la'haaix. Maaih horngz namv, maaih dorngx bueix, aengx maaih dorngx zorqv ga'naaiv siou jiex la'haaix wuov. Naaiv dorngx bueix, dorngx bueix huaav naaic nor hietv jienv ประตูเรือน siou ga'naaiv, horngz namv สะดวกสบาย nyei lorqc. Ih zanc nor maaih mienh fioux naaiv nzueic nyei. Hungh louh, hungh louh, เวลา mbuo buov hungh wuov. Naaiv mienh muoz-doic กำลัง daaih buov hungh. Hungh louh nor maaih i norm. Mienh daaih, mienh muoz-doic buov hungh, tov fingx tov sokv la'haaix camv nyungc nyei lorqc. Naaiv tei, deix mbuo Ziepc Nyeic Fingx Iu-Mienh lomh nzoih cuotv fim cuotv eix daaih zoux naaiv tei yiem wuov ndiev jauv bun mienh faaux orqc. Cie liuz nor yietv taux wuov ndiev maengx liuz ziouc yietv mingh kongv mingh diqv dien, zaaix, buo zaaix wuov bung liuz gorqv faaux. Mienh naaiv yangh jauv ga'naaiv faaux. Mv ndau ga'hlen naaiv maaih jienv ศาลา, ศาลา bun zueiz haih nziaauc. Mienh muoz-doic daaih camv gorqv zueiz gorngv waac caux doic haih nziaauc yiem ndau naaiv. Mv deix biouv naaiv wuov zanc gox zoux miuc wuov zuangx daaih orqc, mangc linh jih caux camv nyungc nyei ใบขี้หูด la'haaix ziex nyungc. ต้นแป๊ก la'haaix gaax gox zuangx naaic. Ih zanc naaiv duqv 10 hnyangx aqv. Haaix nyungc gorqv hlo nzengc, maaih nduqc haaix nyungc gorqv hlo nzengc. Caux naaiv deix naaiv nor fin-jaa njaangh nor, fin-jaa njaangh oc. Maaih jienv gaengh la'haaix, maaih jienv wuom. Ih hnoi naaiv nor mv gaengh bungx wuom, ganh nor bungx wuom nor gorqv nzueic. Fin-jaa njaangh. Bungx wuom, lungh muonz zanc aengx maaih jienv douz nor, nzueic lorqc. Hitv yie nqaapv naaiv benx lungh hnoi zanc. Diex hnoi oix mangc nzueic nor, mbuo mienh muoz-doic ganh daaih saeng-yietv 15 daaih buoqv duqv daaih maaih ziangh hoc daaih buov hung nor daaih mangc. Mbuo, ninh mbuo bungx jienv douz bungx jienv wuom nzueic nyei lorqc. Naaiv mbuo mienh waac heuc da'liuh nor. Dorngx zouv nyanc zouv hopv wuov. Mbuo mienh muoz-doic daaih taux mv jiex miuc mv dungx nzauh heix gorngv maaih dorngx zouv nyanc zouv hopv orqc. Naaiv maaih dorngx zouv nyanc zouv hopv. Yiem haav mbuo mangc jienv naaic dorngx bueix, dorngx bueix ninh mbuo zoux jienv dorngx bueix yiem naaiv. Aengx mbuo mangc dangh gu'nyuoz da'liuh, gu'nyuoz da'liuh maaih ga'naaiv buangv nzengc, maaih don maaih dangh taux nyaam ninh mbuo zoux ngaan hlo deix wuov ninh gorqv maaih, oix zuqc sai deix don denv la'haaix naaiv, sai camv nyei orqc. Mbuo nyei Ziepc Nyeic Fingx Iu-Mienh lomh nzoih ประกอบส่วน daaih maaiz deix ga'naaiv zoux deix biauv la'haaix hietv jienv naaiv bun mbuo diex hnoi zoux nyungc gorqv heix deix mv dungx aqc. Dorngx zoux nyanc buov douz la'haaix orqc. Mv bung aengx maaih jienv ห้องน้ำ. Heix nyei lorqc, da'naaiv gorqv สะดวกสบาย. Mv haav bung naaiv dorngx bueix orqc. Mienh muoz-doic daaih taux naaiv gorqv mv dungx nzauh heix gorngv maaih dorngx bueix dorh jienv denv daaih. Maaih deix ndau gu'nyuoz ninh mbuo gorqv jiem jienv suangx la'haaix orqc, suangx la'haaix bun nyei. Zaangh zuqc nyangv maaih camv nyei oc, zaangh aqv. ห้องน้ำ la'haaix. Naaiv zoux da'liuh, hov maengx yietv mingh diqv dien wuov dorngx bueix naaiv naaic, dorngx bueix. Naaiv gorqv dorngx bueix. Naaiv เดิน jangv nyei naaiv dongh ninh mbuo zoux liouh jienv, zoux daaih liouh jienv จัดงาน orqc. Zoux จัดงาน maaih กิจกรรม deix dangh mbuo mienh muoz-doic daaih camv wuov, เดิน dingh cie la'haaix gorqv jangv nyei lorqc. Ih norm คลิป aqv bun mienh muoz-doic mangc mbuo naaiv ndaangc oc. Mangc gaax deix diqc norm คลิป muoz-doic oix mangc haaix nyungc, haaix ndau miuc liuz fiev comment daaih, fiev ความเห็น daaih mbuox deix oc. Liuz mangc gaax haaix zanc maaih ziangh hoc wuov ndiev se nyaqv aengx maaih norm miuc yiem wuov jiex hanv horm laangz orqc, yiem naaic เมือง se nyaqv dinh hnoi daaih aengx mingh ziux bun mbuo mienh muoz doic mangc. Laengz zingh camv.